le atua le na whamangalo ina tata wanga sala uma. O le atua le wanga le leima fua I mai le ora fōu. Whaafou tata ngā losi nei fo I aso. Whamalo lo tata mai atua uma so se mea tata te mo mi ai. O le atua lava le nanga le leia I tatou. Tatou poto poto mai nei tai au le o se masani. E le o se whainga I whai aso saa. Ai whapenana sila mai le atua I le loto o tangata. Wa loto atu I ateia. Wa sahaune e matulana whawhetai. Wa sahaune e pese atu upo pese vivi I atuai I ateia. E le nao ni pese. Au se tau tinonga. O se whaale uina o le loto whawhetai I le atua. Ina uaulia mai fo ile nei aso fo. Ai mai se nei masina whaai o tau sanga. Peace Chapel, are you ready to bless the Lord? Amen. Le atua matou tamai avi ia o le nei tai au. O e lava le o lo whai en matou tapua inga. O matou pese, o matou alanga, o le si o matou lima, o le oli o matou loto. O e lava lo whai e iai. A wa o le atua. Lo matou atua. Le atua o tangata o la uma. Matou saune e watu vi inga ia se o lo matou tamaha. Matou te talo lau wha unga ia ilunga ia I matou uma lava. Ina ia matou a watu tau langa whaftai ma le whatu atua o matou loto. O fia lau o fio. E le matou pesenga nei tai au. O no lo swafa Yesu.
Yesu o te alupea malelo to filemu o te muli muli ia o Yesu male via via male pamanu muli muli o te muli muli ide ina o te aluai muli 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 a Yesu so se me e paia mate patasiai so se me e paia mate patasiai so se me e paia mate patasiai amen hallelujah. Elelei, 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 loa tua. Sa o tonu, hona sa ile lopa. E whaapei o atu maunga, e si o mia, Jerusalema. Loa lopa, pale pale, e si o mi, tu peselai. Elelei, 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 loa tua. Amene. Sa o tonu, hona sa ile lopa. E whaapei o atu maunga, e si o mia, Jerusalema. Loa lopa, pale pale, e si o mi, loa elei. Elelei, Jehovah. E whaababaula na lopa. Elelei, Jehovah. E whaababaula na lopa. Elelei, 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 loa tua. Loa nganga, whiwai na loa. E ua matango fie walelei. Mea uma, talo ona e whatontonu o wala. Elelei, Jehovah. Whaababaula na lopa. Elelei, Jehovah. E whaababaula na lopa. Elelei, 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 loa tua. Loa nganga, whiwai na loa. E ua matango fie walelei. Mea uma, talo ona e whatontonu o wala. Elelei, Jehovah. E whaababaula na lopa. Elelei, Jehovah. E whaababaula na lopa. Elelei, Jehovah. E whaababaula na lopa. Elelei, Jehovah. Ave sau whawhitai lea tua nei tai au. Elelei, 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 lava oe tama. Oh, you are a good God. Hallelujah. Te whaitau atu salamo se lau, sfulu ma leono.
O le talo whaftai le alofa le atua. Whai mai le whai salamo. Na si o mia au I mai le e o ti ai. Na maua au e popua ngā o le tuunga mau. Na maua au e popua ngā ma le whaanoa noa. O na ovala au atu le suafo Yehova. Yehova e, o te ai o iatu ia e la vea I mai a te au. O Yehova o le alofa fua, ma le ami o tonu ia. O lo tato atua, e alofa muti muti vale ia. E tausia Yehova I e whaingofie. Sa vai vai au, o na whaaola mai lea o ia I a te au. Lo uangangai, ia e fo'i atu I lo mapusanga. A wawanga lei mai Yehova I a te oe. Amene. O le tatou tautinonga fo'i lea. Wa ia la vea I tatou mai leoti. Wa ia whaaola mai. Wa ia alofa mai. Wa tatou I lolo na anga lei ma lona whaamaoni. Wa whai Yehova lo tatou atua ma o tatou mapusanga. E le ai se mea tatou te fefefe ai amene. E matautia le alofa le atua. E matautia le atua. Ai whai mai le whai salamu e le whai upus fulu ma le lua. Se ase mea o te tau ia ai atu ia Yehova. Ona o lona anga lei. O le ase mea o te tau ia atu ia Yehova. Ona o lona anga lei. Whai mea o te awa e le ipu le o la tanga. Ma o wala au atu I le suafo le lii. Hallelujah. Tamale nei tae au. Ma tau te o mai o luma ma loto e tumu I le whawhetai. Mo le whaolatanga ia Yesu ke riso. Because of Jesus we can rest in your salvation. What an amazing God you are to us. E matau tia lava oe tama. E matau tia lava oe. E mea lea matau te o mai o luma. E vatu le vi inga ma le whawhetai. Hallelujah. Matautia lava oe. Matautia lava oe. Esi ia elo uloto ia vi ia oe e matautia lava oe. Matautia oe. Matautia lava oe. Matautia lava oe. O te ifo tapuai I laloa ao e matautia lava oe. Matamofie nawa loa lofa filemu hanganilei va pefea
Whaoluina whapea. E leo leo mai lea tua i ona tangata. Tato wa ai atu nei tau sanga atoa lewa tato wa ulia mai le whai unga o tau sanga le masina muli muli. Tofu tato mal tau tinongana leo leo le tua i tato. Le fe mai e le whai salamu. E whaasanga e o umata i maunga. E o mai ai lo ufisosoani. O lo ufisosoani e mai ai o valea. O le na whaia le langi a toa ma le lalolangi. E le itu ina mai e ia mapewa lo vai. O lo leo leo e le su le moe lava ia. Whaauta o le leo leo ia Israel e le su le moe ia e le moe lava. O Yehova o lo leo leo ia.
O Yehova lo paolo le lo itu tau matau. Ele he taia o ele la I le au. Po le masina le po. Ele o leo Yehova ia te oi me leanga malava. Ele o leo mai o ia ilo wanganga. Ele o leo Yehova ilo urufafo ma lo urufale. A mata mai nei lava. E o ile whavavau. Tato tau tino le moni o nei upu tato whainga malanga nei tau sanga atoa. Taimi o tato talo sanga. Te mana o te manatu natu. Ele tele o mea ai ise mese tase lo stand out ya te o nei tau sanga. Ile anga le leo le atua ya te oe mawha maoni atu ya te oe. Le su mai le luma nei. Ave lau whaftahi le atua. Alu ese mai malou no foa. Sawe ave lau mea lofa. Sawe ave lau whaftahi. Wha leo le atua lo wanganga. Moni me le ta ele lo lotu. Whaingo fia na e te talo mai nā. A pe a whaisa si me fau. Sa vale mai luma nei a mai lau whaftahi le atua. Ma lau vi inga ya te e tusa. Malo nanga le lei mai. Ile nei tau sanga atoa. Ana lese anoi Yehova ya te I tātou. Ia whaapea tu Lava Peace Chapel. Ana lese anoi Yehova na ya te I tātou. Ina ua langa mai tangata ya te I tātou. Po ua lato follow laina I tātou. Ina ua tupu tele ro lato wita mai ya te I tātou. Po ua tātou male lembo le vai. Po ua loo fia I tātou le alia. Po ua tafe mai le vai wha maua lunga yo tātou lunga. A ia whawhetaia Yehova. O lena letu ina atu I tātou ina ia saia yo latou nifo. Wa so sola I tātou e pe o le manu. Mai le mata sele a e whai manu. Ua motu le mata sele I le ua so sola I tātou. O lo tātou so soani. O I le suafa o Yehova lea. O le ua whaia le langi. A toa. Ma le lalo langi. O te le mana o te manatu I tangata lo ita I a te oe polo o tuli loa oe. A o te manatu I tangata nā. A ie e loa I tu ato me umolo ngalue mai e le fili. E whaaleanga I tātou. E whaavaivai au tātou loto. E toso e se ina mai lau loto mai le atua. O le anganga o le fili o lo ngalue mai le ino mai ma le ita tele mai. A o le atua. Na tū lava mo I tātou. Na whesosoane mai I tātou. O le aunga tātou tau sanga le nei tai hau. O le whawhetai. O le whawhetai. Hallelujah. O ai ele tangata uae amanai ai wa e faululu taumasua sua laui Whawhetai Yesu Whawhetai Ta mau matou mai lumo laua fiola nei tai hao. E peo se mea ta ati malai o matou loto wa levana e sila fia mamau ma e whaita wina. Ma natu natunga o matou loto. Matau mai mawhape atu e whaasanga e o matau mata I maunga. O lau o fio lava lea o mai elo matau fisosoani. O matau fisosoani mai a te oe Yehova.
O le na whai le langi atoa ma le lalo langi. O mātou mala malama le mata utia lo wanga le lei. E se le tu ina mai ina ia ma pewa o mātou vai. E ui le tele. Whi tā ma whainga tāna mātou ui mai ai. Mātou ilo te le itu le moe te le moe na e leo leo na e tai tai. Sa wha mamalu o ai o mātou lunga le nei tau sanga. Mātou te whape atu oi e ovo o mātou leo leo. O lo mātou paolo le itu tau matau. E le itai hei mātou le lai le ao po le māsina le pō. O wa o e o wana e leo leo ya i mātou i mea le anga uma. Na e leo leo mai o mātou wanganga. Na leo leo o e o wale mātou uru fafo ma le mātou uru fale. E a mata mai nei lava sa i o le whawawau. O le mātou whawhetai lea le atua o mātou tamaha. E leo se manatu o stangata e leo se le leo o stangata o oe to atasi. Ma au fuafuanga o mātou au lia mai ai. Le nei vai tau o le tau sanga la a uma vai atu nei tau sanga le atua. Mātou mai tau ina lau wha maoni ma lau wanga le lei. Mātou o mai e batu le whawhetai ma le vi inga. Mātou mai e whaido atu e te olo malama lama o mātou loto. Ana lese ana oe. Mātou te le au lia mai le nei vai tau. I maunga mawanu na mātou ui mai ai. Lu i tau ese ese. Toto e ama lepe en mātou whatua tua. Ana e u mau o mātou loto tama. Na mātou wala awatu e te ene e whafofonga. Ma apa mai lo a au. La vea ai mfisosoani mfa ma losia i mātou. E le mātou sa malinga whala whatua tua. I le nei tau sanga. Le asa mātou upo e whai atu wana le whawhetai. Ma le vi inga mātou te toi mamoli atu i ati oe. O no lo wanga le lei. Ma lo whamaoni. Ma le siri ese o manatu le lei wa e manatu ai mo i mātou. Ti ngana mātou whainga tār, whainga malanga malau a fio. A lei whai vai ai ta malo whamaoni. Ma lo wanga le lei. E isi mata si mea mātou te tau i atu ai. Na mātou whape atu whawhetai a lofa. Whawhetai anga le lei. Fo i atu vi inga umalawa i atu oe. Tu ina atu i nātou umanei o lo i luma le pula ale atua. Sila mai oe ai lātou. O e sila fia lava mānatu na tunga o lātou lotu. Wana a oe fo e malia e o lātou mana o i mea le lei uma. Musu ia o lātou lotu. Fautua ina o lātou lotu le mana lo nganga pa ia i le nei tai au. O mātou wole mātou wala watu e ala le suafa manu malo o Yesu Keriso. And everyone in agreement say, Amen. Ia, o le whamanatu mai lea le whailau ngai sfuma le lua, whaipo sfuma tolu ma sfuma le wha. O le upu mai le upu e ola, o le upu e le fo i fua, o le upu e manuia le me awina atu i ai. Se soani mai lea to ia i tātou i le fo i whai upu nei vai aso i ia. Se i tātou whalongo ia le i unga o ia mea uma. Ia e matau i le atua, ma e ana i ana polo a inga. Awa o mea i e tatau tangata uma. Awa e whamasino ina le atua ngā luenga uma, a toa ma mea lilo uma lama, o mea le lei, a toa ma mea le anga. Whawhetai le atua, soifua la o fio. Mato tau no mai nei vai tau whamana tuina le larorangi. O le vai tau na e whanau ai le atua, Yesu Keriso. Tāroa ia mato a o ina i mato e roa nganga e tu samarawa fionga pa ia. O mato tiu te whanau le atua. E me hao na mato whaia. E tu samalo finangalo. Ina ia au, ia tonu ma moni mea o ma mātou te whaia, mo oero mātou tamaa. Whawhetai rou teitai mai ai mātou mai le nātou sanga, o mai nei māsina moni muti. O le vi inga e fo ia te oeno rou a au tausi lungo a inga umo nei ka le sia mai mātou uma. Ngā ruenga sa whianga iai, u whai uina a onga, whai uina mātou home groups, whai uina so se ngā ruenga. Le tua wa uma mamanuia me uma ono lo le lei. Le ia fo ia le vi inga i lau fio. Ai mātou le turi matai pero au te tai nei uma nei tau sanga mauria tau sanga fau. Wha wau tatou mafutanga, wha wau tatou
Le mātou o hunanga ia te oe ro mātou atua. I le manuia ma le lei mai ia te oe. Tui nā tu peso mātou atu nuu. I roa ao le tua. Ina ia whapea o na teita ina ma mātou wola se atu nuu fi le mu. Fesoa soani teitai. Ina ia ratou rangona le usi ufufonga. I le mea tonu ma le mea manuia ai Samoa. Ina ia ola fi le mu au tangata. Whaafitai mo lau e kālesia, ma le tala le leia Iesu Keriso, e wha mausali e mausali ai o mātou whātua tuanga. Ma mātou wola ai, i se oranga fia ma le file mu mai ate oe. Mātou whalongolongo fo i lau a fionga pa ia le nei tai ao. Talo le tua ia, awa o ina i mātou e tusa ma le musu mai o roa nganga pa ia. Ia le rongo o mātou roto. Ia iai le avanoa mātou tusta ia wa fionga. Ina ia mātou whaia lo fina ngaro. Whamanuia mai lau o fio, fo i e wha rongo o mata mai. I le ala leo, i le nei Sauniga le atua. Ia wa pea ona iai lo wa au. Iai lo whamanuianga. Ina iai ume uma le atua fo i a te oere vi inga. Ona o Iesu Keriso. Amen. Lo tusi le Colosse non mta o poetolu. Fai tau ina fai upo mua e whangata le tolu. Colosse, tolu, fai upo mua e o le tolu. O le nei a fai ua toi whatu ina o tau whatasi ma Keriso. I o tau sa ili mea o ilunga o iai Keriso. O lo tie le i tū tau matau o le tua. I oto loto lava i mea irunga, a ele o mea i le lalolangi. A wā o oti o tau, ua lilo foilo o tau wola whātasi ma Keriso i le tua. If then you were raised with Christ, seek those things which are above, where Christ is, sitting at the right hand of God. Set your mind on things above, not on things on the earth. For you died, and your life is hidden with Christ in God. Hallelujah. Au whaawina le tātou mata upu whasolo o Iesu o le ulu o le kalesia. Au tātou iei foia le neiwa i tau e ma whai lao na whaingoina le utala o le launga le asona nei o Iesu o le pongai po o le winga o le vaitau le nei. Jesus is the reason of the season. Iesu Keriso. A whai mai le tusi lea sa tātou whaitau ma tātou wharongorongo ai le vai aso taru ai. Wa mai aua nei whamasino atu se tasi a te utou. I mea ai, po mea inu ai, po mea ia o tausaminga, po masina, whato awa ia, po sapats. A wā o ata lava ia o mea atari, a o le tino e a Keriso lava. Amen. La tatou whaitau, i whai upuna le vai aso taluai, so let no one judge you in thought
or in drink, or regarding a festival, or a new moon, or Sabbaths, which are a shadow of things to come, but the substance is of Christ. Hallelujah. O le awa onga lea Paulo I le awa wai le kalesia I Kolosi. Ona o le mana o le wha o le tanga a Yesu Keriso. O le fio mai o le atua e ala ia Yesu. E le ia fio mai na ona sui na o se vahenga o le soifua o le olanga o le tangata. Na sau na fio mai na ia fesuia I le mea atoa. Completely transformed. Amen. O le mea foi na lea a o vapea ona na fatu e kalesia I le vaitau e Paulo mo o apostolo. O fafita uli foi ia sa whengai mo le kalesia. O fafita uli foi ia o le whengai mo tatou. O tu maanga masani. O tu maanga masani. E whai e tangata. O le fafita aurina. O na olena fe mai e Paulo I. O mea ia. Na ona ni ata ata. Shadows. Aere o iei se me moni. Amene. O mea foi le ua te tau no o iai. Ia fina ngalo mo loto e mai se a tātou. O tātou whana nau mea o lo loto. Ma sani mea whare loto. Ma sani ar sa whapitoa. Me uma. Ai o le lui tau tele lefe ngai ma Samoa. E leo suia le soifua o tangata. Le ai se suinga. E lo winga faktasi a tangata le lotu, ma tangata lo lotu. Na una pese, pau na merese, e pese tangata lotu, ai le pese tangata le lotu. A winga, matala, mafati nongo le oranga, e le ai se afianga o le oranga. E le na Samoa, this was a problem of the olden days when the apostles were planting churches. O le mea lana na waia e faitau atusi ia apostolo, ia kalesia ia, o le onga foi le whamamafa. O le fia mai o Keriso, e fesui ai a toa ale soifua ma le ola. Amene. O le whatata inga sili au na whaingo fie. O seina ia o mai Samoa. Mana seina whainga luenga le sa. Ai makuai sa kapu kapu I Samoa. Ongo le sa na skapua. Ai aka karie seinga. Ware o senga I loku. A o le wha ongi o senga le whinga o ngaruenga. Ma kaukia. Kua mama o are wā o senga ia. Ma ka ngaka whinga ruenga I Samoa. Po le a le timu ma le la. E ki aluaku o laua. Whaku vai kasi mai le Samoa. Wa le la wā. A le whinga ruenga le senga. Kare fiku a maka. Kare lima. A o ea I lunga senga u kare lima. A le rotu.
E leo ngi loko. Amen. Au Samoa. Loko. Luka kalinga o le amoko. This is the number one problem in the sight of God for Samoa. Religiosity. The ceremony. Jesus is just a figure. It's not the substance. Hallelujah. O le mea la lea, e o mai tu tonu o tātou foi e kalesi, o le lu tau lea, i le foi wala tātou o le Christmas, whātura au Christmas, whapapā me o Christmas, whai fia o Christmas. Amene, wa mata na vivesi fianga o Christmas, but they are all shadows. Le ai se mongi. Ai alu nge me umanga le alo wa yo kupe sau ki ngalo ma fau. Ai le ai ma se mea ngalo mo lo wanganga. Nothing. Mena o mana tu natu ma fau. E o foi tu maanga tatou. Pea o lau tau loto pe o talewe ua skuama mao ale se ese o Samoa ma le mea ne sauai. Sao ia le tala lea ua whao ngā nei e le whaila unga ia ua sao ama moni. Sui ia. Aia. Whainga e tu mau whawai. They're all shadows. Suia whainga le mata pepea. Suia whainga le fia Vaimea. A o le whawai o mea uma sa whawai le alofa. Aia. Le ei se alofa. Sua mea. Maka pepea. Me ana le poe ai o loto ba le poe tele. Wa o te tele tonu i le awa onga le fionga pa ia le tua i tangata tutoe. Amene. E le tu lafo ina e le tua tangata whamaoni. O te le whai atu lape o te whamaoni o leo te whai atu. E iai a le tua i lunga o e whamaoni. Pe whaile kaua i Samoa po ame le anga i kukupu i Samoa e le ave sea le a ao le tua i lunga o e whamaoni a te ia. O le lui tau tele lea mo tātou lava e kāresia. O ngā lewa pua el kiwi. O la alu e fuala ulaunga iska ngaka lae a ki nguma ingi la ulaunga. A o la ulaunga mo kako. O le maka upualea mo kako ai. A o ina i tātou. A ua ke muli mo meo ata. A ia muli le moni mal whamaoni o ke riso Yesu le nofo i do tonu i ate oe. E leo koe pepe, so ia tātou te wālea o le pepe. E leo tau lungo te sātou, so ia kako ke whasa se ina i tātou. O Yesu o le anganga o lo nofo i to tonu o le o whaoraina. So rau la unga lae mo tātou wa e kālesia i a lera wa pua e fuara wa le ia. E ai foi la sua lunga sua e lo ku ai e pure o tou. A la unga ia mon matou e kālesia. O le fina ngalo le tua e te le muli ni ata. O le fina ngalo le tua
e te sa ili le finangalo le anganga o le atua te tonu ia te oe. Nai muri ai lea. Hallelujah. Papitoa le tusi le tangata e kalesia, le kalesia. Peona o ta ua le, amatanga o le nei, matau fasolo. E leo tusi le laurangi, e leo tusi i China, leo tusi, o le tusi monana e kalesia. Fa mai lore o Paulo fai mua, o le nei, a fai wa toe fatuina o tou fatasi makariso. O ai lau fatuina fatasi makariso. Na o le wa faola ina ia Yesu Keriso. Hallelujah. Na o le, e lo fa pe mai, o ila tou o ilotu. Fa fe kai le atua, manana tuspa ia. Amene. E lo fa pe mai, na o lotu e eita eao. Fa fe kai a waleska ko kai ao. I kai ao a Samoa. Amene. Fa fe tai e leo ni e kalesia. Ai ve mai, o e wa fatuina fatasi makeriso. Po e wa lato talia ina Yesu ilona maliu, malona tanumia, malona toetu. Talia i tonu o lato lotu. Hallelujah. O e talia o ia na ia vatu ia ile manuia te wai lato o whana wale atua, e leo mana onga le tino po mana onga o tangata o le anganga o le atua. Hallelujah. O le lewe mei Paul, a whaira o tou o whatuina whatasi makeriso. I o tou sa ili i mea o inunga o hiai keriso. O lo tie i le i tū tau matau o le tu. E leo whape mai, whaau au pēa mea na tau o mai ai. Amene. Mai a whai wa toi whatuina o tau whatasi makeriso. Sui. Le mea te angai ai. E leo le sui o le roku. Ai sui. Le mea na e te ia lo tangata. Le anganga o le atua i tonu ia te oe. E ka ia lo tangata. E le ko ka ia e mata, le to te ia e le tino, e le to te inga e mamalu o le lalolangi, ai tai le anganga o le atua. O e te ina le anganga o le atua, o whanau I la tau o le atua. Those who are led by the Spirit of God are sons and daughters of the living God. Hallelujah. O le fionga pa ia na le atua. Basic principles. Mai Paulo. Let no one cheat you of your reward, taking delight in false humility. Amen. The worship of angels, o mea ia. Practice ia masani ai ia tapua inga whanu pō. Tele yo meo lea fia I tapua inga nei vai te o lea e wha wa lea ia sona winga. Amen. O le aso na winga. Ma se o le aso voi le aso mariu. Ia ngā kua e o le aso mariu o Yesu. E le aia ma se winga I tangata. Ma kua ngoa. Amene. E o fo il whamana tunga e o le aso mariu ma le aso e tu. Even now coming to Christmas is nothing. Ai leo o ina foi tātou tonu le fionga le tua e whamanatu tātou Krismasi. Amene. Hallelujah. Ai o mea I oro whapea ona polonga ai le tele o tātou.
Mai lango mea tato mai ai. O le roku angesa o le ko inga malo makua. Nga mawai a le roku ringe. Mea ngā kuwhawhekai i le akua. O ngā le langi e pure inga i e le pure isi roku. Whangu e le isia wangoa mo kako. Ka lo whai. Whawhekai o le langi a Yesu Keristo. E leo se langi e se roku. Whangu e whango makako e le isi se sao. E le isia wangoa e ono alu e le ola e whawapa. E whawhekai o le whaikokoa o le ola e whawapa. O le whaikokoa o le langi o Yesu Keristo. E le o le popele o le e whakasaele o le meko kisi e le o le pistepo e le o ising po se kapua inga e kasi. Whawhekai Yesu o le whaikokoa. Wangu e le iso ka wangoa. Amene. Mero polo a whapea o toi whatuina i tātou ma ke riso Yesu. A wale me tonu anene tupu i lo whao la tanga. O lo papatisonga melana e tā ua aire papatisonga i tangata whao la ina uma. Ina ia e loa ma identify o ene mea ene tupu ia Yesu Keriso. Na maliu ma tanumia ma toe tu o le papatisonga o le tanumia leo lo oranga tuai e toe tu mai lunga o le tangata fou ma e ora mo Keriso le oranga fou. Amen. O le winga na le papatisonga le tana no e polo. I tusia. We identify with Christ going to the grave. We identify when he rose from the dead and now living for the glory of God. E whapenala so I fua mo le ola le pro le tu si polo le kalesia. Amene. E le oni ata I me fatino. E le o se ngi shadows. A o le monio lo wolanga. The reality of living. O Keriso Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Mana ia o tala te maloa. He's an African American. Noia Frederick Douglass. O ka maloa le sa whapena te ia le fesuia ina o le oranga poronga o mo meo poronga, slaves. He was a leader of the movement of the African American civil rights in the 19th century. Listen and hear me well. A slave who does not fight for his freedom, who refuses to rise against bondage, will remain a slave forever and does not merit concern. Mai o le polonga e le finau mo lona saulotonga. Ma musu e tu lai fasanga tau mativa ma le polonga. E tu maua o ia o le polonga e whaavavau. Amene. Sa o le lei. O oe maau kako uma whangangau mai o polonga. We were born slaves of sin. Hallelujah. Kako whangangau uma, and that's the justice done there tua. All humanity were born in sin and born slaves of sin. El karaga malo. So se polonga ala le mawhai ona. Finau morona saulotonga. Amene. Umai e le atua le avanoa mo tātou uma o polonga.
Fio mai Yesu Keriso o le ala e mwhai o ngā sauroko mai ai mai poronga o le angasala. O le kale sia lewa e whiriwhiri, ua e kulai, ua e rera vaporonga, amene. Ua e rera vaporonga. O le asa ukau ki ngonga ngi kaya. O e poronga apo ua ke le sauroko. Ha? Aia. Le winga ngal kara ka malo, le nga whai 19th century. Sauro tonga wa e nei ta ngata uli, e le ngata o Amerika o Afrika. He led, and there was an amazing man. Kamalo, he was willing to die in a ia sauro roto le tele o ta ngata uli, mai Afrika. Mafau mamana tunatu vapena ale la rolangi. Humanity, we are all slaves by nature. Tato o poronga o le anga sala ina ua tato whana nau mai. Amene. Amene. Kau kangaka poronga. A fio mai Yesu ta ua voila na. O le whao le tanga Yesu, e le compulsory. Ai le whinaua oe te talia Yesu Keriso e ve marim whaora e te le sauroto. Aia? O tau tia, e mori mau ore, maliu ore a kari i rea, whai i ronga maliu. O ranga toa in and out, pe ua ula i ai, e rei kweri wei lea onga e whawhianga kweri wei mai ka whaingaka ma. Pe whare mera wei ris whapipui. Aia, kang malala. In and out. Malingi roi mata o tina, malingi roi maka o kamaiki. He lived a life on the fast lane. Thinking that is a mere money there. But he was just chasing the shadows. Kuri ngā I solo mo aka o mea, a kongo e mau, ma ele manguia, ma wale fia, ma wale whamaria inga. Tolu tolua, only 47 years. And now you're sitting and thinking, man, amazing. But on the last breath before he died, ngare wala au ia Yesu e whamangalo. He raised his hand and, Jesus, forgive me, I'm sorry. Wau sara mo. Hallelujah. O sara mo. And the mother said, he died peacefully. Poronga. Poronga. A pea kangaka o le oa, ma le kamao a inga, ma le kau le leia o le ngeira lo rangi, e le ora le poronga. A le ai Yesu o ngā ke poronga. Ngā o Yesu a e swa sauro toina le poronga le lalorangi mai a akamu. Ngā o Yesu le a tamulo na lua. Amene. Ngā o Yesu ke risoa e sauroto le lalorangi mai poronga since the first Adam. Hallelujah. Awai o tala a Paulo. Ai sa iri mea o ilunga. Mai a vapeu toi fatuina o tou ia Keriso o no inga. A vapeu o fesuiai o tou o no Keriso. Whanau fauina o tou o no Keriso. O le oranga le tuti o lai. O lea. Sa iri mea o ilunga. Sao?
Yo to sa ili me o nga o iai ke riso o lo ti e tie le tu tau matau o le atua. Hallelujah. E leo sa ili o tamau a inga, e leo sa ili o le auro, e leo sa ili o le tupe, e leo sa ili o le ava, e leo sa ili o le tau le leia ma mamalu lea ngā o le neira o langi. Aia sa ili o tau I mea o ilunga. O iai ke riso. O lo tie le tu tau matau o le atua. Hallelujah. Hallelujah. Ona si maile Paulo. O le figure of speech. Le mai sa ili lunga. O lo ona whaongaina ne ua fesoa soani I le kalesia I Efeso. Ai si mai Paulo ia le salamo a Tavita. A o tala noa ma pese Tavita I le siri ese mane mamalu o le atua. I le salamo e ono sfurma le valu. O lo tala noa ai Tavita I maunga o ai foi le ngoa fasa moa o maunga. O vasana. Maunga o vasana. But let me read it to you. Ese mangaia. Ongo I lea e mafua ai ona fai mai Paulo. Yo to sa ili mea o ilunga. O nona winga. E le ai se mea o le neira rorangi. E fatu saina le maua lunga o le atua marana pule au au. Amen. Ai o le si mai e Paulo o manatu na Paulo e whatatau I le pese a Tavita po se upu wha perfetanga. Na mo le salamo se lau onos, amen salamo e onos fumalvalu. Oh, mountain of God is the mountain of Bashan. A mountain of many peaks is the mountain of Bashan. Why do you fume with envy, you mountains of many peaks? This is the mountain which God desires to dwell in. Yes, the Lord will dwell in it forever. The chariots of God are 20,000, even thousands of thousands. The Lord is among them as in Sinai, in the holy place. You have ascended on high. You have led captivity captive. You have received gifts among men, even from the rebellious, that the Lord God might dwell there. Hallelujah. Tusala o la ngona I o Paulo e whatatau I le tusia Tavita I le mawalunga ma le whaea ea o loo iai o loo fio ai le atua soifua. O maunga o vasana e tua oi o Ioretana ma foe ma Israelu. Mai nare atu maunga le maulunga. Rich in soil. Fruitful in soil. Matango fie. Ai whaingoa la e so masiona. E whaingoa the hill of the Lord. Yesiona. O maunga na siona ina Jerusalem. Ma wao Jerusalem mai lunga le maunga. E le maua lunga pe o maunga ia ta ua I o vasanga. Pero le winga o le matango fie o le tala Tavita. E ui ana maua lunga maunga o vasana. A o le maunga siona. Na fili e le tua. E nofo ai. E ta ua la, e tala le au papoto o le tuspa ia. O le ta ua maunga o siona. Whapea isa. It's a fat mountain. E ui e mawalulunga, a o le mea fio ai ova, e siri atu na mawalunga. E ui o na lau le lei, e ui o na le lei mea uma, a o I, e siri atu, lona tamau ainga. Ma mai lo leo o Paulo.
Yo tu sa ili me o runga. O lo ia ke ris. O no foi tafa le tua. Amen. O me ia ke ris. E ia le manuia. E ia le fa maria ina. Me umana te sa ilia le larangi nei. E le se me fa tu sa ina e me o mai ke ris. Hallelujah. Le winga na salamu na. Me mawalunga. O a tupu, o a tamali, o a mamalu, o a oa, o a mea nilo rangi. Nothing can be compared to where God dwells. E me fio aire tua. Hallelujah. Hallelujah. Pa mai rore ia leo tala e fai upuna tolu. Mai, i o tau loto lava I merunga, ai reo mea le larorangi nei. E ke sa ili mai loa o na pipire I ai o lo roto. Ai sea, o lo roto e manuva inga lo o langa I larorangi nei. Hallelujah. O lo roto e taita ia lo o langa le larorangi nei. E tu sai ma le fina ngalo le atua. A wa oti o tō, wa lilo foilo o tō wola whātasi ma ke risu. Hallelujah. Ile tua. Ke sa wali lau rangi nei e leo oio sa ngaka o lau rangi. Hallelujah. What a massive challenge. O se lui tau ma tau tia. Why? Se o kako masangi mea le lau rangi, o kako masangi aka lau rangi ngai, se longa e whiri wailo soifua, whakoa e mana malama I a fionga le atua. Ai a whapea ni ngei rawa ke muri lo wakaka le se mea mongi, e ke oki anga le akaka le ke muri ai. And you'll never experience the reality of Christ in your life. Hallelujah. Hallelujah. Rotala yo. Mato wa inga sa wangi usile maliu lo ko finge. O mangeira maliu o a keura inga. O mana tu nature le tua marona finangalo. Leva kausanga o muri ngai mea. Ma fau le tua fesosongi mai. O sauro ko finge. O lau karanga fai mako ainga e poko fai de lei o ai wo. O ai umanga kanga ke alofa mai fai ka komaliu I le lei. O uma. Koe o kingo ma ango le toe. Uma nei a makanga te sau mai le launga. Just because o au e whai au, la koe kai mai le sua. And I felt an uneasiness. Ora, ngi fui alu e a whapea ngi me uma. Hallelujah. Pau whakari. Kawhi. Kawhi aku e reka usa ua, ka usa whak kawhi. O ke le ka lia se me kasi. Ke le sau e soengi mea. O sau e mai. Marau, e le uma. Ai pei se karafu, ke mwhainga o fiso soangi ako. Pero no mafau. Wa vea ia titles, wa vea ia kofinga ma mea papengei. Wa pei a le ai se whaalo alo e le se sotanga. A mai le kua ia kia. E muri ai ngei anga whaingei mea. Ai nga whauka ko le kua o li koko ma le ango o kua whawhinga ki kouke so le koko ma le ango.
O a inga e koko ma le aango fisoka iai. E rengi titles. E ke alu raonga fisoka inga blood and flesh, not titles. E ke whaia me umma ke fisoka i o oe o ka ngaka mai whakasi ma le ainga le kua. And I thought, wow. E me ngā kupu. Ka ngu mai ngai i aso ko ngai aso ngā fua, aso lulu whain mariu, aso lua, i a rafoi oki ka mariso ko whi. I ko si i foi ma whala ma o. Whai foi kala, whai whalein mariu o kama. O mga whai, ka mai whaalo alo, ke lea koe whai mariu waku whamwhulei, au pole. Lea whai whai lau mariu, ai whamore more. Whamore more. E sā sāngo vai sesi o koro whare pe au marka ko mariu. E whamakara ro hoi e iai. Whai a lelei. A wale mene o kupungi, i kukung. Pe whai mariu, pe whao sosa se si me whako e koe mo ngai ainga. Huh? Pero rau o lewa o le ninga ngai, lewa o inga o le nganga o le kua. Whai ngā makai ngeia, ai ngai whangau mai koko mara ango i o makua, o uso mo ko whawhingi. O ke reso so o ngisi a me o koko ma ango ko makua. Amen. Amen. O kako ainga uma, e so o koko so a ango. So peke makaira pere ai. O ame kupu e ke alu o nga you are part of the bloodline. Huh? You're looking at me as I'm talking strange things. That's the way God created us. Al ke mi silo nge wha lupe mai ngei mea. Awa uinga ka kou kalar kuspaia. O le kangaka, ma o ngā mamalu e pei o le mukia. Ma o ngā funga. The glory of man is likened to flowers. Ma e mango, e mangu. Lili, leo ngā. E se mea. I re wha moengi mamalu. Whakau waa me o marapa. Hallelujah. O le kofi ngā waku e kau kuai a inga ma e au ngai. Ai leo se kofi ke ngofu ai si. Ngofu a whaka vale. Ai au ngā mai ka ngaka i awe. Ke le o lu i kau kongo le whasa mo le kuranga rea. Hallelujah. E o isi le kausi a inga e kupurofa, vrave o i a inga. Su e se mea. Pa fe le vai a sole. Ki uma ko Facebook vai a sole. Al talana tu spaia, o maua lunga, o monga o pasana, o vasana, e le fatu salia, e monga siona. A fat mountain. Why? Because God dwells in Zion. The providence of heaven dwells in Zion. Mea umo le rangi lai kongo siona. Mala ia leo o Paulo. A whai wa toi whatuina o tau ia ke riso. Sa ili mea o lunga e maunga siona. Hallelujah. Lunga o ro o ia ke riso. Set your mind. Ma whau me lunga
Ea ke wiso o ro nofo ni meo ye le tu. Hallelujah. Hallelujah. Ke fiu I su e fasa o to ina le rangi le ai se mea. Pa wale le me mo wai. Nga o Yesu ke wiso. O le sa o le tonga o I tatou. Mai tu maanga wa masani ma whapolonga ina ai I tatou. Na o Yesu. The familiarity that is becoming the main line of life in le lalurangi le nei. Pe o se mala. Amen. We need to turn back to the word. Te iri da fionga ne tua. Ma ia ngā wailo loto e tusa marana o. Ona manuia aile o lo soifu. Pa manuia le tue ia te oe le tae. Pakalofa kula vanga e ko mai ngi. Ko fo mai lu parangi na ko mai o man makolo Samoa. Greetings to you. Tato tula. Mato te via oe e au la pule e paia oe e atua mamana Mato
pule. E ao e siri ese lava lawa fie. Whaafitai mo nei taia. Whaafitai la wafionga pa ia e ao I matou. Ia matou loro siri ese. Ia matou loa oe pule ao I me uma. O le lalo rangi ma me uma e ngata. E uma. Ao lau pule tu mau e whabavau lama. Ia ilo wa ao whamanuia. I lunga o e whafonga whalongolongo mai. Ai maise foi la matou tapua inga I le nei tai au. So soani mai lo nganga pa ia e tuli loi o matou loto mo matou tangata. Ia aua ni on matou whalongo. Ia vei matou o e popoto e whalongo mo whatau nura wa fionga. I le suafo Yesu. Tai matou. I lo suafo Yesu e ala I le titano. And everyone say, Amen. Kato Sauniga na nilon.